And therefore, ubuyalandela. Funeka uyazi wabaqala yintoni le ndiyilandelayo. Uze okwesibini ubuze umbuzo othi sozuza ntoni ke ngoko ngokukulandela. Abantwana bakaThixo wethu, ungalandeli kuba ulandelwa. Ungavuki ngemini ngecawa kanti uzochitha ixesha enyubeni kaThixo. Akho nto imbi mfundisi wam njengoba uphangele eGrooteskuur. Abantwana bakaThixo, phangele pha eGrooteskuur. Kodwa ngemini yokwamkeliswa kwabantu uyawuma abantwana bakaThixo ecourt. Sihlobo zikaThixo uyokwamkela pha ecourt, kodwa uqeshwanga pha. Abantwana bakaThixo funeka uzazi oba obuphangela pha uza kwamkeliswa pha, obuphangela pha uza kwamkela phaya. Kunjalo ubabalo lukaThixo, obulandela le uza kwamkela yona, obulandela leya naye uzayamkela. Khaminda kokwethu ukuba ke ethanda ukundilandela makamthwala umnqwazi wakhe andilandele. Abantwana bakaThixo wethu, umela uba silandele umuntu owaziwayo kunomuntu ongaziwayo. Ngoba sime phambi kwamatyala sibuzwa oba intoni le nto besiyilandela, sixele sithi nguYesu lo athi uIsaya wasisifundo sanamhlanje owakhandaniswa ubetho lwethu nezisono zethu zabetha phezu kwakhe. Ngaloo ngxaki yamehlelayo saba nobomi obungunaphakade. Abantwana bakaThixo wethu, saba zizidalwa ezitsha ngoba salandela yena. I wonder ngubani lo mntu ulandela yena. I wonder uyayazi nale nto uyilandelayo. Ewethu, xa ungayazi ithini ukunika le ndawo ke? Xa ungayazi le nto uyilandelayo, obuba umntu usuthe ayizokwenzeka le nto namhlanje, wena mntu ulandela into ongayaziyo uzawuthatha iimpahla zakho yokuhlala ekhaya ngoba awulandeli le nto. Iqhubekise ke le nto, uve kabuhlungu ngoba ulandeli le nto. Owethu uYesu esimlandelayo thina uthi sele besikhulubile athi owethu uYesu ongena sono naye makathabathe litye. Abantwana bakaThixo wethu, silandela uYesu owemayo emnqamlezweni. Abantwana bakaThixo, silandela uYesu owalingwayo enklango. Khaminda kokwethu, silandela uYesu owehlayo athi umbhali wezakwa bakhe bazawakhe bamvuma. Silandela uYesu njalo, silandela uYesu osincedayo imihla ngemihla. Silandela uYesu njalo athi noxa siliyakayaka nje athi umcwile wasekhaya buya undamkele. Silandela lo Yesu njalo, silandela lo Yesu njalo. Abantwana bakaThixo, kodwa ingxaki kumnqamlezo. Ingxaki yethu kumnqamlezo. Khaminda kokwethu, ake ndamva omnye umntu esithi lo mnqamlezo lo uyandisinda, unzima yaye umde. Baba niyabona lo mnqamlezo. Abantwana bakakwethu bathi ungaka lo mnqamlezo lo mntu, wathi cebo ukuze ngenxa yobude bale ndlela lo mnqamlezo ndisindayo, icebo lo mnqamlezo andiwushunqule. Abantwana bakaThixo wethu, khona ukuze xa kuhanjwa lingabi lawusindakala kulo mnqamlezo. Khaminda kokwethu, yamkindlela lambu uhambo lona kwafika endaweni ekuzawunqunywa kuyo. Abantwana bakaThixo wethu, sihlobo zikaThixo, abantu abaneminqamlezweni ide bayolula. Abantwana bakaThixo bayibeka apha umnqamlezi wakhe wokuthathisa kwela cala, uhamba phezu kwabo awuwela ngapha kwamanzi amtsale umnqamlezi wakhe. Benza loo nto abantu xa bebonke
Imbona lo mntu uqhawula umnqamlezo wakhe ekhwaza lamadoda. Ndibonekele umnqamlezo. Ndiletheni madoda. Ngoba kuyawelwa abantu abathwala umnqamlezo. Obuphulilo wakho wawushunqula. Ngenxa yobudebendlela. Awuyawela. Xa sijonge phesheya uyawushiyeka pha. Ngoba wakho umnqamlezo wawunqumla. Uyawunqumla umnqamlezo. Ngenxa yembandezelo esikwehlele emhlabeni. Lindakanikane. Uyesu namandla uza kuweza nalo mnqamlezo wakho. Xa nuwelile uzawubakho umculo zawuthi phesheya kumlambo, phesheya kumnqumbo zamafu. Khona apho bawenziwa khona nguThixo baphumle ngoku ekubulalekeni kwabo. Uzawuphumla kokubulaleka kwakho umnqamlezo wakho lowo.